zina langa ndine Alex Kanangi. Zina langa ndine Alex Kanangi. Eya, zina langa ndimene lolo. Watu kuzomba huko kumene koko nditu. Ya. Komano lero lino takumananso malo ano pomwe nthawi zambiri timakumananso kwinawe, koma tikumananso pati tikumananso panopa. Pali cholinga chimene chatipangisa kapena kuti chimene takusonkhanira malo ano right, ndi kuti tikuyenera kai kuti tizidziwe kuti ndi cholinga chanji eti ya cholinga chimene chatikumanisa malo ano ndi kukhulupirira kunena kuti tonse amene tili apa ndife manyu Muslim kapena kuti ndife anthu amene tabwerera kumene ku chipembedzo cha Chisilamu ndichoncho chabwino. Ndikukhulupirira kunena kuti pamene tabwerera ku chipembedzo cha Chisilamu sitinathenso mwina chaka kapena zaka ndichoncho mwina pano pani miyezi 3 kapena 4 kapena 8 mapita kusukulu. So kumano wathu mukhala fundo ziwiri zitatu zimene tingakhale tikukambirana kumano wathu. Komanso mkumano tiutenge kukhala ofunikira kwambiri, kukhala otani ofunikira kwambiri, chifukwa mkumano uwu ndi umene uzitipangisa kapena ungatipangisenso ife kukhala kuti tipindule bwinobwino komanso ndi kuzindikira bwino lomwe zokhuzana ndi chipembedzo cha Chisilamu. Ndikafika apa kunali kuyankhula kwa nthawi yoyambirira, mukuona kusogolo kuno tilipo angapo, komano ndisanafike kuti ndiperekere kwa anthu enanso ndimafuna kufunsa nawo kuti kodi chokera kwa na chanja ndati tilipo angati akwa na chanja